Бу республика күрэхтэһиитэ буолар бастакы лигаҕа дьахталларга. Оттон тоҕо бу кэнниттэн өссө иккис лига диэн бар. Онно бу күрэхтэһии соҕурутата диэн бу Бороҕоҥҥо ыытыллар ахсыс спартакиадаҕа отборочнай курдук буолар. Онно алта бастаабыт хамаанда манна алта миэстэн алба хамаанда сразу путевкалар сэттис ахсыс миэстэлэр аныгыскы өрөбүллэргэ күрэхтэһиигэ баран эмиэ иккистээн кытталлар. Онно эмиэ алта путевка оонньонор. Уопсайа Бороҕоҥҥо 12 хамаанда оонньуур. Уол кыыс кини. Билигин параллельно уота кини Чурапчыга буолтара, биһиэхэ бу Намҥа кыргыттар кини буолтара. Онно оттон курдук күүстээх хамаанда бары бааллар. Ол курдук Якутскай, Мирнэй, Амма, Сурукуу, Чурапчы, Өлүөхүмэ, Нам олохтоох хамаандата. Уонна Уус Алдан хамаандата. Аҕыс хамаандалар. Онтон билин бэҕэһээ бастакы күммүт этэҥҥэ ааста, алта оонньуу буолла, бүгүн эмиэ халханнар, бүгүн эмиэ алта оонньуу буолар группаларынан. Онтон хасын да финаллар буолаллар. Хасын булаана түөрт кэнники миэстэлэр эмиэ крест-накрест оонньуунан полуфинал финал буолар. Өйүүн баскыһанньаҕа булаана дьэ бастакы түөрт хамаанда эмиэ крест оонньоон баран полуфинал финал. Кэлэн кэлэн көрүн.